He tabuk chini leader jara political o tongnai elected leader rok, assembly ni phano hindi, TTADC ni phano hindi, borok se sai maya. Saboni autonomous district council borok se clear khe sai maya kho. Abo hai obostha o tongkha chini borok, mane rajnoitik bhabe tamo hinai bono motivate khaijagwi tongbai khe. Back khaio, abono demand khaio. Tripura sarkar ni kuno positive message do phaikha chwng abono tabuk jora phaiya kho, tabuk jora phaiya kho. Hwnkhe success bomono hinjak kha. Bon wngmani no chwng success ni sao. Bon khaima to borok jekhe phano je illegal no rwkhlainani, borok gosimani pore se to amono se success hwnai. Na, na, bon samung chaya khe abo khe protishruti. Government ani demand no accept khainai da khaiya othoba implement khainai da khaiya, abo khe tei kaisa part. Abono issue khlai je chwng public no awareness rwui je dukan pat bazar bondo khaimani, office toffice bondo khaimani, abo fully bondo wngkha. Hwnkhe bon ni khetre ang success. Nwng to ano swngkha nongni bon bahai wngkha. Ang bon ni part no saka bon success. Tabuk state government a chini demand no ba je issue no twi chwng tini movement khaikha. Ba tini ni je road strike khailaikha, oro gathering khailaikha, picketing khailaikha. Obono India, Tripura government implement khada khaino khaya abo khe ulni kok, abo tei kaisa part. Norok bahai buji abo ang saimaya. Ang khe duita dui rokom meaning bujio. Tamni abo haino uskango bo wnglaikha, Riyang Hojagiri ni panda o Doctor Manik Saha saka, ত্রিপুরী জনজাতি গোষ্ঠীর পরেই এই রাজ্যে রিয়াং জনজাতি গোষ্ঠীরা সেই চট্টগ্রাম থেকে অনুপ্রবেশ হয়ে এসেছিল। Hwmano chwng tamoni bujilaikha, Riyang rokno simi se hwno hwnwi se bujisio, Tripuri no hwnya hai khe se bujio. Kintu Tripuri ni pore Riyang rok phaio hwnwi se sao bo. Hwnkhe grammar no bujiya hwnkhe kintu problem phaio, bitorko phailaio ta. Kintu last porjonto tamo kha, ang aboni definition YouTube o rwkha, reaction tubukha. Last porjonto asole chwng abo bujimani bhul wngkha ni borok ma gosi paikha wngkha ni barbeli phone khlai rok saka, asole chwng abo khna kaham khe khnaui bujina salam maya ni bagwi chwng abo hai wngkha hinwi. Sir ni nojoro all Tripura ni general area no badu ADC ni simi do o bono mani laikha na all Tripura no mani jakha? Na, tini ni je bon tabuk jora je khobor manmani. Tasingo chini aro kiha swkang MLA babu phaithaka Ranjit babu. Bo saka Agartala porjonto tini 3ta jora kaham khe bon wngkha. Hwnkhe borok Agartala o government ni torof theke request sokpaikha pho je tini bai phuta tongmani bagwi norok oroni public rokno kisa sujug rwsidi, 3ta jora norok Agartala bisingni no yakar sidi, baki sara Tripura ni nong 24 ghonta chalok twlangdi hinwi borok kok rwmani pore borok Agartala o 3ta ni pore yakar rwkha. Hwnkhe 3ta jora kaham no wngkha hinwi bo salangkha. Abo bini sakni kok no ang tak norokno sai khna rwkha, mane jeta bo salangmani kok. Hwnkhe tabuk o hisabo to all Tripura manijak tongmani kok. Hwnkhe norok se teibo media o tongnai rok. Je kasumani, Champanagar hindi, Jirania hindi, joto si bazar khailai tongla, dugan pat rok khulai tongla, aro tangwi manijak ya, omo bai gana si. Abo to kaisa bon nungkha, tai kaisa jotono maninai abo to wngya. Kintu chini movement ni subject no kisa bujinani chesta khaikhe ang chanai hinwi mone khai. Obo manthai wngkha Tiprasani. Oro jodi wanjwi, joto wanjwi to Bangladeshi ya, kisu wanjwi Tripuri tongo. Hai phano borok jeswk chetona tongo. Borok tini phainai phano wngthung, agini amalni phaijak phano wngthung, borok nijini jatigot soton laiwi, borok Tripura bai jephuru phano kisa khekjak nangwi tongo. A jaga wanjwi dophani borok maniya, wngwi no mano. Kintu ani dophani borok manikha, obo to kubui bwle. Tabuk kok khe oro public rok je phainai rok, borokni kok hwnkha khe tini je chwng oro strike khailaimani, je Bangladesh ni illegal khe phainai, borokno Tripura government rwkhlainani gosi nanani wngthung, aboni bagwi se chwng strike khaioni phailainai kwbangma. Phiyaba chwng tabuk nini khuktwi khe saimankha je amo bai phelaijak. State government tabuk tamo decision nano naya amo borokni bepar ni je nwng samani. Chini demand to implement ma khainai. Hwnkhe strike bai India state government ni amo ba mane lenden kwrwi hai wng tongkha ta. Ta bo to nini no mani bo mano, mani ya bo mano, wng mano. Karon obo hai kwbangma no tongo. Tripura ni history ni khetre nor kwcham nor gotona rwkha hwnkhe Tripura je dino Bharatiya Union no merge wngo, a dino kwbangma instrument of accession no kok narwkjak tongo. Kintu India government mani liya, kaisa phano implement khai liya. Abo hai TMB accord tongo, tabuk jora khaijak ya. Asas to rwo, kok rwo, written agreement wng laio, rwjak liya. He, aboni pore ATTF NLFT ni agreement tabuk jora rwjak ya. Wngwi tongo. He, No tabuk tei kaisa hwnkhe chini oroni chwng kuno ek somoyo chini ostitto no kwmana kiriwi chwng Sixth Schedule phano rwi rwsidi hwnwi sanlaikha. Sixth Schedule no rwi rwkha. Aro tamo hwnwi rwkha Tripura ni tribal rokni Autonomous District Council. Boroni Tripura ni. Saboni Tiprasa rokni. Tamo Autonomous District Council. Autonomous ni meaning tamo ba? Swasason. Hwnkhe tabuk saboni swasason? Tripura ni Autonomous District Council mane Tripura ni Tiprasa rokni swasasito council. Kintu aro khorok bwswk Tiprasa sason khaima tongo tabuk. Oboni theke permanent somadhan manani bagwino juge juge Tripura ni native people rok movement khai phaio, sanwi phaio. Hoito jotota success wngya. Abono ang guarantee rwi maya je chwng bebak success wngkha hinwi. He tabuk chini leader jara political o tongnai elected leader rok, assembly ni phano hindi, TTAADC ni phano hindi, borok se sai maya. Saboni Autonomous District Council borok se clear khe sai maya kho. Abo hai obostha o tongkha chini borok, mane rajnoitik bhabe tamo hinai bono motivate khaijagwi tongbaikha.